talo fatu ni son malo tato tunu ole umfeno mafuta mai neva ngale fiafi ia ole tato pokalami fo ni ole samo finau live atu nei Brisbane ia matu fo ia nisi fo io tulanga longo puyeli in malo tato tunu etu sai fo ia male tala fia e pe ona o mai ia neva ngale fiafi ia awale le sila whaafonga lo tātou tunu. Ia iso se tafor ke lope o lo maua mai tātou pokalamene fiafi te loa. Ia o nau to o tele niso lo tātou tunu o peo no lātou maua ia le tūlanga ma le whaiunga o le whaamsinonga i pe o na maua mai ia le whaiunga le neia fiafi. Ia sa moe a ia ma fau pe mo mai a fese whaiunga o le whamoe moe. Ia o le ala wa maua masauta la fia le fia ia mafangana o tātou lai watu ai ia se whamalo ia i le tātou tunu ia mise fo i o le le fionga le pāle mia o le tātou malo tutu atas ia le tātou waenga whai le whatutua i le tua sama utas ia lea ua tau i manure whamoe moe pe o na tau mawhai mai ai ia le fionga le safa pito po le fionga le pale mia ia meise fo i o le tatu vaenga fa fai le fionga ia la auli fionga ia le fionga ia olo le fionga ia fomina ia le fionga ia le tinu ia masui a wai umo le tatu vaenga fa fai ai meise o sa moa ato sa o lato fina wina ia le fa moe moe ia e pei ona tamu fai ele tato vaenga whai ia e moli atu le whamalo ia ne vaenga le fiafi o si tala fia e pei ona tuina mai le nei aso ia tato whaafoi ia ma ave le whaamanu ma le vi inga le tato mutai o lang ia ona uatali whaaliali e tusa ma le ngase a malo e pei ona whengai mulu tato tunu ia au te manatu o lea uatali mai le tua ia e tu samale fai ungo le whaamsinonga i pei ona tuina mai ne yaso. Marola wa te pua i Samoa, whaatai le whai talo, whaatai le whinau, whaatai ia mautou talo sanga, mo lia i lumo le tātou tapa au le langi, o lea ua au mai le tali whaaliali mo le tātou tunu, ia awa ia le tūlanga i pei ona whianga iai. Malo whaftai tele lava ni maro tātua tunu o mwhena mafuta mai nei vaenga o le afiafi. Ia, o te manatu o na ua maea o na sila fia fo ele to tele o niso le tātua tunu o ia le tūlanga i pei o na ia ele nei afiafi ma le tala fia pei o na tu ina mai ele ungor whaamasnonga ia ua manu malo ma ua le ua alo ia le tūlanga i pe ona ele whatautonga i pe ona whataunuina ia i le lalo whali ie pe ona tele ai tala nisi fo i o le atunu ia ele tūlanga i pe ona whatinuina ai le whatautonga i lalo whali ia o le aso la le afiafi nei ia lea ua maua mai le tala fia ia o lea ua whaamnuia ina ia le tātou whaamsinonga i pe ona tūla i mai ai le fionga sa whaapito ia ai meisel vaenga whaupufai le whaatutua le atua sa mo utas la tu te taita ia lo tātou tunu i leisi lima tausanga paua le te talo lo tātou atunu ue ia o afo ni tūlanga i pe ona iai ve singa ma fe vai inga
i le tau mawhai e whaatuina lo tātou malo. Ia tātou ave ia i nu le aina, ia ai au mai amnuia le tua e salani ai ni tulanga whaale tonu, ia matulanga e pe ona afia ai le tau mawhai mai, o le tātou vaenga whaupu whai. Ia e pe ona mai le tali e whaafifi ne tātou ne fiafi. Ia ai malo lava Samoa lo tātou atunu Samoa i Samoa i so se tafol ke lope po fea lava. Ia le tafol ke lope na e maua ai ia na e tapua i mai ai ma e tatalo mai ai mo lo tātou atunu. Ia e whamalo le whai tatalo whamalo le tapua ai. Ia o lea ua tau i manu mai umanuia. Ia le wha moe pe o nei ai ia le tātou vaenga wha upu whai. Ia e meise ia o le whionga re te mai tai pā le mia o le tātou tunu lea ua manuia ia le tau mawhai ngai pe o na tau mawhai ai. E watu al wha malo ia i le tātou atunu o lo alalam papa ao i Queensland nei ia Port Brisbane. Nei lātou uma o e sa vavali. Ia whaali lau tau lango li tātou savali e peo na whatau ina i le aso lulu utona i atu. Ia moli atu lengang whaamalo, ma lengang whaaftai, na i ta mahamati na matutu o lo tātou atu noo. Ia e ui lawa ina savili ma malu lulu tau. Ia ai sawa aia lava lo tau nganga finau ma lo tau lango. E tu sa male tātou a savali sa fufuaina mo le atu whaaftai e meise Samoa atoa sa mawhai o na ua atu ia il tātou a savali na i le aso lulu whaaftai fo i le fionga ia upepenga maalie ia ma i lātou umalava o e sa langolangoina le wha moe ma whaatinoina ia le tātou wha moe i le aso lulu. Ia vi ia le tu o le o mai tali mo tātou se tali whaafifi nei lu tātou tunu. Ia e mai tātou pokalamine sa mo finau. Ia manuia whamanuia le tu o le savalingo nei weekend. Tātou manatua pea. Siu tātou o tunu pelo Samoa. Ia a o tau mawhai. Ia tātou vaenga whaupu whai. La fionga i le tumaitai pāle mia. Ia mai tātou vaenga whaupu whai. Ia whatau nui ni anisi o vaenga a wā le wha mautu ina o lo tātou whainga malo. Ia tātou mantua pea i lātou e ala i tātou talo. Ia e mai tau. Malaisi lea ta se. Mal tātou pokalamil sa mo finau. Ia manuia tele. Ia nei weekend. Ia aua fo ine i a whaiol naite tau mawhale awa. Ia ma anga i fo inisi fo fuanga i celebrate taile. Le manu malo li tātou a vaenga whaupu whai. Ia, mana ia lava le whaatino ai lo mota ma lo lao. Ia, aua i te anga i lungo lo sa. Ia, ina ne i nisi a fia. Ia, o le ua whato a tau i manul wha moe pe o na tamu whai mai e le tātou vaenga whaupu whai. Ai manuia te le lava. Ia, tau lo manga o le nei weekend. Ia, male anga i atu. Ni le fai ungol neva yaso. Lela ato e tātou pese lea. Ia e mole ato e lo whaanga le tātou pokalame. Ia mo lo tātou atunu pelo Samoa. Pese le mole ato e lo whaanga le tātou pokalame. Mo le tātou atunu. Ia, me se foi le fionga sa whapito, le fionga le tomatai panemia mo lo tātou vaenga whaupuwhai. Ia, me se o so se Samoa no lātou whaisao. Ia, mawhai talo. Ia, awal to mawhai ngau le tātou vaenga whaupuwhai. Ia le tua.